Bible coaching class ngaikhe ding a hun hon pia tengteng na vek ua tungah kipahthu kon gen ahi. Laisiangthou mun khat i sim dia, Matthai bung 7, tang 13 leh 14na kon sim di. Kong kochik ah lut un, manthatna a paina kong a za a, a lam leng a lian a, huai a lut tam leng a tam mahmah uhi. Hinna a paina kong a kochik a, a lam a neu hi, a tawnte tawmchik ahi uh. Jesu'n a leitung a hongpai lai in a, a thugente, a sinsaknate hi lamdang, chihtak a lamdang sak in a om a. Huai kha tuni'n a tampi lak ah khat ngaihtuah leng uthuai sa hi. Hiai ah leng a gen a, kongpi lian leh kongpi neu chih a gen a. A masapen in a hiai tegel ngaihtuah leng uthuai sa. Gate. Maw, gate lian tak khat a om a, hiai ah kongpi neuchik khat a om ahi, tua kei ve a gen dan kha. Kongpi lian mahmah khat a om a, huan a neu mahmah a om ahi. Hiai a lian mahmah khat pen kha manthatna kong ahi chi zaw mai. Hiai a omte kha, hiai kong min kha manthatna kong chi ve. Manthatna kongkhak. Huan a mi tampi leh lut chi lai ve. Tampi a om ua. Huan a lampi nuam chi ve. A himhim thu in a hiai a, a gen nop bang ahi di, hiai gate a chih bang gate a di. Bang kong a mai zen di. Ahihleh hiai a neu a neu khat a kong gen a. Hiai pen kha lut haksa in. Hiai a kha lut leh tawm a tawm in. Mi tawmchik leh lut zaw ahi. Ahihleh hiai a gate, gente, gel kha, hoihtak in a ngaihtuah leng uthuai sa a. Hiai a kong zapi nei, kong lianpi nei a chih kha bang gate hi ding hiam chih chiang in a, i Laisiangthou leh Jesu Khrist tua a genna context zil a et in hi, muh theihna chiang bangzah hiam a om a. Hiai a kongpi kichi, Jerusalem a kongpi lian i chih, a lian penpen kongpi lian chu temple kong ahi ve. Temple a bawlna uh kha, hiai bang, hichi'n i sap ta leng. Hiai a main gate e, hiai kha main gate e. Hiai lut bang hita leng maw. Hiai sung pen kha mandir ana hi, mandir chih lai zong temple ahi a. Hiai a sanctuary, holy place, most holy place chih khong kikhen suk deuhdeuh chu. Ahihleh hiai a gate pi pen kha, hiai a gate lian tak pen kha, a let dan, a sau dan chih khong ngaihtuah lehang kha, nana en kha ngei di ua maw, Jerusalem compound gate maw. A gate a i lut suk chiang a kha, hiai a, a temple om ahi chu. Ahihleh huai temple a compound gate chih kha, Herod bang in a hiai compound gate ana puahsak in, Jerusalem a gate thupi, thupi khe leh ana bawlsak ahi chih kha muh theih om maw. Ahihleh hiai a gate pen kha tulai pau dan leh ei gam lam a, ei Lamka lam a et dan a, plot khat kha bangzah leh feet 35 leh 35 by 70 khong hi mai di maw. Huai hi'n chi 35 by 70 khong a lian. Ahihleh chu, huai a gate pen, a main gate pen kha kongkhak kha, huai chia di khong mah a lian ana hi dan ahi ve. A huai kha hon chiang bang leh hong dongdong mai maw. A khak chiang leh khak dongdong mai. Hiai gate pen kha nak let lua. Jerusalem a gate om tengteng lak a leh lian pen ahi ve. Temple gate pen kha lian pen, gate lian penpen ahi ve. Huaiziakin a, huai temple gate pen kha a tung in a, Jesu hong pai ma in a, hiai temple i chih pen kha Pathian omna ahi a, Pathian tenna ahi a, huan a Laisiangthou bu kikoihna ahi a, huan a mun siangthou a ngaihtuah ahi a, sinsak mite a tutna ahi a, mikhialte pai a va kithoih a, hiai zawn a kilemna Pathian toh va mu a, hoihtak a Pathian toh kituahna mun a ngim a bawl ahi ve. Himahleh hiai a Jesu hong pai in a, Jesu'n a gen chiang, hiai pen hi, nidang a Jerusalem gate kichi pen kha, Beautiful gate maw. A gate hoih mahmah, kilawm hoih mahmah hi a kichi ei ve. Nasepte bung 3-na na sim uleh kha, Peter leh Johan kha temple a lut dia a kuan tou ua leh, a kia khutdoh khat ana om a. A khutdoh a ngen bang hiam chu ngen lamen hi peuhmah hi chih Peter te'n a thei ua. Kou zaw dangka leh dangka eng ka nei kei un. Ka neih sun uh bel Nazareth Jesu Khrist min in na khe in pai in. Chia ua khebai pa a damsakna huai gate kong a tutna pen Beautiful Gate kichi ei ve. Huai kha Jerusalem gate kong hi. Ahihleh hiai hichi tuk a gate hoih pen kha Jesu'n bang ziak a hiai pen zaw manthatna kong ahi chi maimai leh. Jesu uang gen lua diam, a phuah khelh ahi diam, a diktak phuak ahi diam. Hiai kha ngaihtuah tham ching ahi. Jerusalem gate pen kha manthatna kong chih suah tai ve. Bang ziak in ahia chih leh Jerusalem pen i chih kha Pathian in a bawl, Solomon min tam a kibawl ahi a. Huan a Herod hong pai lai in a Herod in a hon bawl, hon behlap in a huchi in a, hoihtak in a Herodes temple, Herod temple khong chih theih bang min vuah hong om ta. Huaiziakin kha, hiai hinna lam sang a kha hinna hi nawnlou in a, sihna lampi tung hita. Gamla deuhdeuh, gamla deuhdeuh maw. In Jesu'n kha hiai bang a manthatna kong chi gei lel ei ve. A dik ding leh i ngaihtuah hi. Ahihleh hiai a, mi tampi Jesu om lai a, kithoihna leh pai, pai thou. Jesu hong pai lai leh kithoihna pai in, mite'n a kithoihna nei un, mite temple a va hoh un, huchiin nidang a, a pai dan nge pai ziahziah lai dan ei ve. Himahleh a theihlouh khat uh thil om ahi ve. Hiai a temple a om Kha Siangthou, Pathian om pen kha, Jesu Khrist baptisma a tan ni in a, vakhu bang in a Kha Siangthou, Holy Spirit maw, Jesu Khrist sung a piak in om tai ve. Huaiziakin hiai mandiram pen a kisuan ei ve. Baptisma Johan a tan khit, Johan in a piak khit in a, hong thou tou a, tunglam a van hong kihong in a, Kha Siangthou, vakhu bang in hong leng suk a, a tung a tuang a. Huai a tunglam a pai in a, ngai un, hiai ka tapa deihtak ahi, ka kipahna mahmah hi hon chi, a chi hi ve leh maw. Huai a Kha Siangthou nidang a temple a om a, nidang a om pen kha toh Jesu Khrist a hong kisuan a, hiai a temple a teng nawnlou in a Jesu Khrist innkuan teng ta. Ahihleh tua kha temple a kithoih, thoih a ki temple a hinna zongte'n kha Jesu Khrist a zon kei leh mu tuanlou di chi lai. Huaiziakin kha hiai temple pen kha a gate, manthatna gate, hiai a hinna om nawnlou, a ziak chu corrupt gai, temple leh corrupt gai, a compound teng leh corrupt gai, a min nasan leh corrupt gai maw. Huaiziakin kha hiai temple a hinna omlou, sihna tun lel ahi. A kong lian a mi tampite lametna toh delh mahleh uh, hiai a hinna om kei chi ve. Huaiziakin kha hiai kongpi lian a chih pen kha Jerusalem gate ahi, chi'n thei phot leng uthuai sa hi. Ahihleh kongpi neu chih bang hita di? Kongpi neu chih bang hita di? Kongkhak maw. Hiai theihsiamna ding in a, Johan bung 10-na pen leh. Johan bung 10 tang 7-na akipan sim ni leh. Johan bung 10 tang 7-na akipan. Huchiin Jesu'n a kiang uah a gen nawn a, chihtaktakin, chihtaktakin ka hon hilh ahi, kei belam kongkhak ka hi. Ka ma a hongpai tengteng gutate leh suamhatte ahi vek uh, himahleh belamte'n a thu uh a ngaihsak kei uhi. Kei kongkhak ka hi, keimah a mi a lut leh humbitin a om ding a, a lutin a pawt ding a, nek ding leng a mu ding hi, chi. Hiai kongkhak neu a chih pen kha Jesu genna ana hi ve leh. Hiai amah leh amah kigen ei ve, ahi tak a kha. Kongkhak pen nak neu lua ei ve. A ziak chu hiai lam a lianpi om dengdong lak a kha, amah kha hiai pai in mi thulak lou, carpenter tapa chia, mi na simmoh mahmah uh kha hinna ana hi. Hiai a Mosi laibu sim uh. Mosi laibu sim uh, a Mosi laibu lah hiai gen in a pi, a Mosi laibu ka pom uh chi'n nang kon pom thei kei. Huaiziakin kha, hiai a hinna kongkhak taktak, hinna kongkhak taktak pen kha Jesu Khrist genna ana hi. I thei siam hia? Huaiziakin kha hiai hoihtak ngaihtuah thak leng uthuai sa hi. Hiai kongkhak ah bang a chi leh, hinna a om a. Hiai kongkhak ah hinna lutna ahi a. Vangam lampi ahi a. Hiai kongkhak pen bel manthatna kong hita ei ve. Hiai pen bel hinna kong hita ei. Huaiziakin keimah lut peuhmah chu a hing ding chi. Keimah lut peuhmah chu a hing ding, tangtawn hinna nei ding chi. Mangthang lou ding chi. Ahihleh, hiai a kongkhak leh konglian leh kongneu om ahi ve. Laisiangthou a kha a kop kop kha thil tam a tam om hi ve a. Etsakna dingin a, mi khat hong piangthak chiangin kha, a pianthak ni ni a kha, hinna kong a lut khin hita hi ve. A kongkhak a lut khin hita hi ve. A sunglam leh a polam kibang lou ve. Hiai bang chin a dai, Jesu Khrist pen a dai bang hisak leng kha. A gate bang hisak leng maw. Hiai a Jesu Khrist a pianthakna na neih chiang a kha, nang kha lut khin hita. Na pianthak kei leh kha, a polam a hiai pen outside. Hiai pen inside. Outside leh inside kikhe mahmah hi ve. Matthai bung 25 a, 10 virgin maw, virgin 10, nungak siangthou. Nungak siangthou 10 te a gen a, ngate a hai ahi ua, ngate a pil. Chi ve Laisiangthou. Ahihleh hiai ngate a hai a pil ahi ua, a omna uh leh kibang lou. Maw. Mou neipa a zan in hong pai gui a, huchiin a, a ngate'n khawnvartui a va lak dek kal un a, mou neipa hong tung a, huchiin a ngate toh a lut ua, chi ve. A nga dangte kha inside a om un, huchiin a khonung in a ngate hong tung ua, kong hon kiu ta, kong hon hong un, hong hon un, heutupa a chi ua, a kong a kiu hang un a, a hong kei, kon thei ngei kei, chih san hi ve. Ahihleh a nga teng koi lam a om leh? A polam a om ve. A nga polam a, a nga teng a sunglam a om. Ai, a sunglam a omte kha Jesu toh om chihna hi ve. Jesu gate a lut ta. Piangthakte chihna hi a. Hiai a sung a lut khaloute chu, a polam omte chu piangthak lou chihna hi chu. Huaiziak Laisiangthou in a, a sung leh a pua kha gen gen hi ve. Ahihleh tua kha, hinna kongkhak neu a lut sawm teitei un. Hiai kongkhak lut sawm un, mi tampi'n a lut a sawm ding ua, a try try ding ua, a kongkhak leng lut a sawm ding himahleh a lut zou kei ding uh chi. Huaiziakin kha, hiai hinna kong pen kha Jesu Khrist genna hi a. Maw, amau bel hiai Mosi tungtawn a, hiai hinna kong a, hinna kong lut sawm, ana hi lai zang hi ve. Dik lou ve chu. Huaiziak a kha, hiai a, ngate a hai hi ua, ngate a pil uh ahi. Tuni'n nang a lut khin na hia, a kilut nailou na hia, chih na kithei di ve. Na pianthakna a dik leh bel, hinna lut hita na hi. A dik kei leh bel, a polam om hi lai na hi, chih na kithei di ve. Huan a, Kilakna bung 22. Kilakna bung 22, tang 14na, kon sim, tang 14na, 14 a kon sim suk dia. Hinna sing a hon zot theihna ding uh leh, kongpi tawn a khopi sunga a lut theihna ding ua, a puan uh sawpsiangte a hampha uhi, a puan uh sawpsiangte hampha uhi. Hiai kong a lut theihna ding a, hiai Jesu Khrist a hin theihna ding a, a puan uh sawpsiangte a hampha uh ahi, chi ve. Kongpi tawn a khopi sunga lut theihna ding ua maw. Kongpi tawn a, a kongpi tawn a khopi sunga lut theihna ding uh, vangam lut theihna ding in a, a puan uh sawpsiangte. Sawpsiangte, chi chu khelhna ngaihdamna, khelhna tengteng hon silsiang ta. Dan ne chi ve maw, Jesu a zohsa. Chi ni, zou ta, it is finished, chi. Khelhna sawpsiangna, khelhna lakmangna zou ta. In huai a Jesu Khrist puan a, ngaihdamna puan a kituamte genna hi ve hiai kha. Huaiziakin kha, hiai a, a lut khempeuhmah, a piangthak khempeuhmah kha, a sunga lut khin hita hi ve ua. Ahihleh tang 15na i sim suk leh, a polam a, chi ve hiai kha, a polam a, outside a, a polam a, kuate om a leh, uite chi ve. Uite means dogs. A polam a, uite, bumhatte, mi ngaihhatte, tualthatte, milim bete leh kuapeuhmah zuau thei, zuau thu deih a, zuau thu bawlte a om uhi. Hiai a polam a kuate om a leh, a khatna uite om a, a nihna bumhatte, a thumna angkawmhatte, mikhialte, a list om suk ei ve. Ahihleh hiai a, gawtmun lut ding, gawtmun a pai dingte lak a kha, a list number 1 a a koihte kha kuate hi di hiam leh uite a chi mawk a. Laisiangthou Jesu kha ui a chihte khong bang ahi di. A kampau leh hoih khollou hi ve maw kha ve ve. Ahihleh uite kha bang hi di hia, a gen kha. Uite gawtmun lut di maw, hia i uite gawtmun lut di maw? Huaite gen ahilou ve. Uite a omna uh koi lak a, a polam a om e, a sunglam a omlou chu. Hilele a puan uh sawp siang omte, khelh ngaihdamna, tangtawn khelh ngaihdamna tangte bel, ngaihdamna puansilhte bel, inside a sung a lut khin hita, hinna konghak a lut khin hita. Himahleh khenkhat tampi a polam a om lai uh, huaite kha uite chi. Ahihleh hiai uite, gawtmun lut dite lak a number 1 te kha kuate hi diam i chih chiang kha, hiai kha Psalm number en lehang a chiang di kha chi. Psalm number 22 a maw. Psalm number 22 a tang 16-na hichi'n a chi a. Tang 16-na sim ni le. Uite'n a hon um suak ua, thil hoihlou hih omkhawmte'n hon um bit ua, ka khut leh ka khete a vut uhi. Uite'n hon um suak ua. Hiai a uite'n hon um suak a chih kha kuate genna hi le. Jesu leitung hong pai lai, amah diklouhna a hihkhelh khak om hiam chia veng a lang a lang a. Agent koih a, a va vial a, lou lam a pai leh lah va zui uh. Sinsakna pai leh lah va zui uh. Koi hiam khat a inn a khawl leh lah va zui uh. Kuate a, Pharisaite. Pharisaite'n vel in a vel, a vel, a vel, a vel ua. A hihkhelh zong un a. Maw, a gamtat khelhna di zong un a. A kam, a thugente a khelh khak di zong un a. Huchiin a tang in a tang ua, a um suak ua ve, a hinkhua kha. A bul a kipan a um ua ve. Ahihleh hiai a uite a chih kha kuate genna hi le, Pharisaite genna hi. Hichi'n a, Pharisaite genna hi. Tua kia hilou in a, Isai bung 56-na. Isai. Isai bung 56. Tang 10 a kipan maw. Isai bung 56 tang 10-na hichi'n a chi a. A galvil mite a mit uh a taw a, theihna neilou ngen ahi ua, ui aw neilou ngen ahi ua. A na thei kei uh, mang nei a, lum gige a lup hai mi ahi uh. A galvil mite Israel ching ding a Pathian in a piakte, Israel kem ding a Pathian in a piakte, Israel mipite makaih ding a Pathian in heutu a piakte kha galvilte chi ve. Galvil i chih chu, koi hiam khat, enemy khat hong pai leh, huaite a na thei masa di, mipite phawng halh di, mipite kiang a tanchin tun di. Maw, huaiziakin hiai a hi makaite genna hi a galvil a chihte kha. A galvil mite kha a mit taw, chi ve, khatna. A heutu a makaite uh kha a mit taw ahi a chi ua. Omdan tak chu piangthak lou chihna hi ve. Huan a, theihna neilou ngen ahi ua, chi ve. Theihna neilou chi ve, Laisiangthou kha. Piangthak loute chu theihna neilou hi mai ve. Piangthakna thu theiloute chu theihna neilou chi ve Pathian kha. Huan a, ui aw neilou ngen ahi ua chi, ui. Ui na theilou, thei siam e? Ui i nei a. Hichia, bakbak chia, a nak ziak a ui ahi kei ua. Ui ahi ziak a a nak di uh chu. Himahleh hiai a ui ahi ua, na theilou. Omdan tak chu. Gen hun dite gen lou. Gen dite gen lou, na lou maimah maw, kuamah bak lou, kuamah kiang a. Hei, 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 chia. Sinsakna leh pe lou. Huaiziakin kha hiai a ui a chihte kha makai genna hi ve. Ahihleh hiai a hi, huai uite kha a list number 1 a om ahih chiang a kha, ngaihtuah ua leh tu dinmun in a, hiai a a polam a omte lak a kha, a masapen a kha uite gen hi ve. Tuna Christian te mah i kisa thei simna maw. Population bang leh i tam pen leh kha mai thei khovel a. Gawtmun a leh tam pen leh i kha lai di ve. I gam sung a pastor dim in i dim ua. A min a neu a lian in pastor kivuah maw. A ngaihnepna leh muhsitna lampang hilou ve. Hiai a uite chih kha makaite tulai dinmun di hileh pastor, elders, upa i chihte khong di dan den ana hi ve maw. Ahihleh hiai te lou leh a omna koi lak a inside om lou, a sunglam i kha lou, a polam a om ve maw. A polam a om leh chu tuni'n a nang hiai upa za lak a upa bangzah pen kha, pastor lak a pastor bangzah a polam a om kha diam chih khong kingaihtuah a tham ching sa hi. Pastor hi ziak khong vangam lut teitei di chihna thu thei lou ve. Upa na tut khak ziak a vangam lut teitei di chihna thei lou ve hi. Huaiziakin a, na pianthakna dik kei leh ui hon chih di hi lel mai ve Jesu'n a genna maw. Thulim lou pi khat hi. Huaiziakin kha, Kongpi a lut kha taktak na hi hia, lut kha nailou na hia chih na kichian ding. Hiai a ui a chihte kha na mahmah. Huai zoh chiang bum hat mi a chihte chu ginglou mite gen nai chu, gingloute chu ahi di mai ve. Hileh ei loi a Pathian thu tawitawite, Pharisaite bang leh kha Bible toh gawtmun lut uh ahi chih thei uh. Thei siam hia? Bible simsim napi a gawtmun zuan uh. A ginna uh toh gawtmun zuan uh hi ve. I theih di kha. Lauhuai mahmah ve. Lai bang ziak a Jesu'n Pharisaite tanchin hichi tuk a na gen hiam i chih leh, Pharisaite i bat louhna di uh chih a gen, a deih ziak a ana gen lut te ve ua. Maw, huaiziakin kha tuni'n a, hiai kongpi lian a om na hi hia, kongpi neu a lut khin ta na hi hia chih kithei leh, kial leh chin uthuai sa ka hi. Huchibang a kongpi a lut nailou na hih leh bel, hinna kong lut nailou na hih leh bel, manthatna kong a ding lellel chihna hi lel mai nei maw. Huaiziakin mi khat hong pianthak chiangin hi, hinna a lut ta hi chi ve. Huai tua dingin a Johan bung 5 kon sim zual a. John 5:24. Johan bung 5 tang 24. Johan bung 5 tang 24 chin sim di leh. Chihtaktakin, chihtaktakin, ka hon hilh ahi. Kuapeuh ka thu za a, hon sawlpa gingta in tangtawn hinna a nei. Siamlouin a om kei a, sihna akipan a pawt in hinna a lut zaw ta hi. Kuapeuh, Jesu, kuapeuh ka thu za a, zakna masa. Huaiziak kei hon sawlpa gingta, ginna. Hong lut ei ve. A masa kha, khatna, ginna hia, zawhna nihna. In hiai na zak pen kha, gin leh hon gintak chiang kha, vaihawmna om nawnlou di maw. Siamlou un tang na tang kei ding a, siamlou na om kei leh tangtawn hinna na nei. Huaiziak a kha, sihna leh hinna a kikal gamla mahmah hi. Kuapeuhmah a thu za a, gin leng gingta in tangtawn hinna a nei. Siamlou na om kei ding a, sihna apan a pawt in hinna lut ta. Tuni'n a, nang a hiai na thu zak pen bang a chih na chet ngai ve. Hiai a ginna pen zaw question omlou ve. Nang leh ginna na nei a, kei leh ka nei hi leh. Na thu zak pen a dik ahih leh bel, ginna hong lut dan ei ve. Huaiziakin Jesu'n a gen chu, kuapeuh ka thu za a, gin leng gingta in tangtawn hinna nei a, siamlou na om kei ding a, sihna akipan a pawt in hinna lut ta, chi lut ding chi lut ta chi. Huaiziakin na pianthakna a dik ngeingei leh bel, nang pen kha hinna lut hi ta na hi. Huaiziakin piangthak tate hinna lut, kongkochik a lut hi, lut khin ta hi, kongkochik a lut khin ta hi ziakin kha, kongkochik a leh pai thei di ta ve. Ei pau a kong i chih nih om ei ve. I lutna pen kong kichi in, huan a i paina bang leh kong kichi pawl om ei ve maw. Huaiziakin kha, kongkochik a na lut theih leh bel, a lampi kochik a leh pai thei di chihna ei ve. Tuni'n hiai a lutte kha, hiai kongkochik a lut theilou, ta leh ta theilou. Huaiziakin kha, tuni'n kongkochik a lut ta na hi hia, ahihkeileh lut kha nailou, chih kivel leng uthuai sa hi. Na pianthakna hi leh, na dik leh, na pian ni akipan a, na pianthak ni akipan a, kongkochik a lut khin ta na hi a, tua chu, a maban kha kongkochik a na pai, na pai thei di chihna hi ta chu. Na pianthak nai kei leh bel, kongkochik a lut khalou in, a polam a om lai, uite lak a om chihna nei chu. Hiai a, uite lak a om na hi kha hia, ahihkeileh hinna nei a Jesu kiang a om ta na hi hiam, lut kha ta na hiam chih kivel leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu i gente tan chiat in vualzawl hen aw.